Planetang Earth, nami karon diri maghatag mi gamayng tabang sa akong mga supporters. Let's go. Ayo. Nay gamay nga kuno tabang. Salamat di ay. Pasan mi karon diri sa ikaduha namong tagaan og tabang, gamayng tabang. Let's go. Ayo. Dayon. Oy, nara giabot gyud ang among kuno gamay nga tabang. Gamay na mga tabang mga idol. Dawan sa kami. Og kuno ginagmay nga tabang, kinasing-kasing nga tabang. Salamat. Ay, di nato ibutang. Maka-unta pa daw. Makadaw na siya. Salamat kayo. Sige, sige. Salamat dol. O sige, hansa mi. Gana po nako ang pagkatulong nato nga followers diri sa Ulab. Ayo. Mangilang Rinaldo Abriol. Ang wala nagpaabot og gamay nga tabang. Salamat. Sa ikaupat o ikalima nato nga supporters nga maghatag ta og tabang. Let's go. Ayo. Nao, tugab dayon. Nami dire naghatag mi gamay nga tabang. Salamat. Ina salamat. Uy, ana nila program. Ana nila tug hamis sa puti. Ayo ang palaway. Pairin. Sige, sige, salamat. Oh. Salamat. Oo. Ako na kay makapalo. Ayo. Maghatag mi og gamay nga tabang sa akong mga supporters. Thank you pa. Sige, yan mi. Salamat. Nanasad mi karon diri sa Garcia sa ikaunom na supporters nga maghatag mi gamay nga tabang. Let's go. Ayo. Salamat kayo. Nami gamay nga tabang. Salamat kaya na-apel ko nimo ba? Sige, sige. Salamat ah. Oh, sige, sige. Mga taga-Planetang Earth na taga sa pangayon, ikaunom nga supporters nga atong tagaan og kani double yun nga tabang. Ayo. Ayo. Ay, may ngapon dia. Ngapon idol. Maunay tulong nga gamay nga tabang. Isip mo sa ka supporters. Salamat. Dayon. Anibungan, maghatag tag gamay nga tabang. Let's go. Ayo. Ay, may ngapon dia. Dol, nakoy gitulong nga gamay nga tabang. Sige, anjay, salamat. Buhay ng vlogger kahit lapok. Magpag kita mag-abot ang tabang sa itong mga supporters. Pero ikaw, tila baga walang pakialam sa puso ko. Mga taga-Planetang Earth, nasad mi karon diri sa dulong sa usan ako ka supporters maghatag ni og gamay nga tabang. Let's go. Ayo. Ay, may hapon dol. Maghatag mi og gamay nga kwan tabang. Salamat guys. Sige. Asa mi? Supporters nga maghatag tag gamay nga tabang. Let's go. Ayo. Oy! Kita kayo. Mami, gamay nga tabang ihatag. Ay, thank you very much.